Czeka je daleka droga. Kum, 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 bo nas ciąga zima sroga. Kum, kum, kum. Żaba ta nie była w błędzie, poleciały w świat łabędzie. Lodowaty wicher dmucha, gdzie groźna zawierucha i paczorek bez kożucha, na muszniku w ciepłych gotów, zaraz nam zamarznąć gotów. Ale cóż to? Jakiś ptaszek koło drzewa. Zamarzniętek? Zobacz, Ewa, jeszcze żyje. Ożywimy tę ofiarę srogiej zimy. Więc zabrali go do domu, nie mówiąc nic nikomu. Odchuchali, odżywili, przechowali malcynili. Jakiś śmieszny, popatrz, Ewa. Nie chce fruwać. I nie śpiewa, jakby bez ustanku. Nie jest brzydki, prawda, Janku? Nie jestem brzydki, nie jestem brzydki, tak powiedziałam, może ja śnię. Nie jestem brzydki, nie jestem brzydki i mogę komuś spodobać się. Gdybym śpiewał znakomicie, jak skowronek albo drost, to zanurzyłbym w zachwycie piosnkę cudowną wprost. Nie jestem brzydki, nie jestem brzydki, tak powiedziałam, może ja śnię. Nie jestem brzydki, nie jestem brzydki i mogę komuś spodobać się. Minął luty, marzec cały, dzieci wkrótce wyjeżdżały. Za oknami zaś radośnie przybliżało się przedwiośnie. Słońce grzało, świat zielony. Do widzenia! Do widzenia! Nie płacz, ptaszku, my wrócimy. Żegnaj, do następnej zimy! A kaczorek, co nie kwatał, przy pożegnaniu zapłakał. Zaś nazajutrz ranną porą poszedł dróżką nad jezioro. Słońce wzeszło spoza chmur, koncertował ptasi chór. Gdzie łabędzie? Powiedz, żabo, bo się orientuje słabo. Jeszcze cierpliwości nieco. Kum, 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 kum. Już na pewno do nas lecą. Kum, kum, kum. Minął tydzień lub dwa może. Już były na jeziorze. Tak jak dawniej, śnieżno-białe, tak wyniosłe, tak wspaniałe w swym królewskim Stasie i kaczątku rzekł. Bracie, chodź tu do nas, nie wypada, byś odłączał się od stada. Zatem nie trać czasu, chodź do swych braci, sióstr i ciot. To sen chyba, ja jestem przecież tylko brzydkie kaczątko. Brzydkie kaczątko, brzydkie kaczątko, podwórko cały pomiatano. Brzydkie kaczątko, brzydkie kaczątko, z mojej przydoty zwierzęta pią. Brzydkie kaczątko, jak w waszym stadzie mogłoby żyć? Brzydkie kaczątko, nie może przecież łabędzia być.
się w zwierciadle wody. Jesteś piękny, jesteś młody, jesteś silny. Zobacz sam, zostań z nami, króluj nam. Nigdy bym w to nie uwierzył, gdybym nie mógł sam zobaczyć, że się można tak złabędzić, że się można tak odkaczyć. Tu się może skończyć bajka, co zaczęła się od jajka. Ale byłoby ciekawie wspomnieć jeszcze o wyprawie, którą odbył król łabędzi na podwórku. Nie, no co ty, jak już biorę go, to biorę. Słucham. Zdanie za chwilę, teraz skończę. Ale to za chwilę, to nie. Tam pędzi śnieżno-biała jakaś chmurka. Zbliża się już do podwórka. Lepiej weźmy nogi za z fogiem bije już na zapad. Tak, tak, tak. Gę, gę, gę. Wysadziwszy nos za murka, tak podmruczek rzekł do wórka. To jest łabędź, popatrz prędko. Cudny jest z tą szyją giętką. Spójrz, skrzydłami do nas pomachał. Jakby sekret z nami dwoma miał, miał, miał. To nie sekret, moi mili. Zaraz zdradzę wszystko w tej chwili. Znalazłem się tutaj w tym waszym zakątku, bo chcę wam przypomnieć o brzydkim początku. Co bardzo niemiłe wspomnienia stąd ma, to brzydkie kaczątko, to ja, to ja. To on! Parwa! Parwa! Kto szydzi z drugiego, wytpiony sam będzie, gdy z brzydkich kaczątek wyrosła łabędzie. Mamusiu, za wszystko dziękuję. To brzydkie kaczątko, to ja, to ja, to on, kwa, kwa. Zbił się w bezmiar nieba siny, nim zostały głupie miny. Wieje, a tymczasem każdy jeszcze ujrzeć może tu łabędź na jeziorze. Więc złowili się uczeni, ową zwłoką zaskoczeni. A to była niespodzianka dla Ewuni i dla Janka. Król łabędzi ich powitał, a wraz z królem jego świta. Zamieszania było sporo, aż zburzyło się jezioro. Dużo krzyku. Wzruszenia. Do widzenia! Do widzenia! Do widzenia!